Үтүө сарсыарда буолуохтун. Алтынньы ахсыс күнэ. Сарсыарда уону уон ааста. Кыратык бу хойутаатым быһыылаах дуу. Бу Чурапчинская уулуссаҕа киирдибит. Лимбу түгэҕэр буоллаҕына, тэ икки километрдээх уулусса. Түгэҕэр ол шахтербут баар онно буолуохтаах күрэхтэһиибит. Тэвлиин киирэн баран уһулуом. Киирээт да уолу көрүстүм. Көр абы кимисе. Хайы кэллим диигини? Бахила юмода. Көмөлөһө кэллим. Должностьпын эппэппин. Да? Да? Эй, дьаатым баһыла. Хадима. Браво, Начало было, да? Начало вон, идет. Стюарда. Опаздываешь, опаздываешь. Основателей этого турнира, чемпионом и чемпион второго турнира мастер спорта Республики Саха-Якутия Дмитрий Тарабукин. Вот он, посмотрите. Дмитрий Тарабукин, чемпион Республики Саха-Якутия 2011 года в весовой категории до 62 килограмма 74 человек. Чемпион республиканского турнира на призы Романа Сапандина 2012 года 52 человека. Полный кавалер республиканского турнира на призы Геннадия Попова. Бронзовый призер города Якутска 2014 года 45 человек и чемпион второго турнира «Вызов Южной Якутии» 2019 года 17 человек Дмитрий Тарабухин. Все вопросы к нему. По сумо, чемпион России по сумо Кулар Чингис. Где он? Кулар Чингис. Вставай, чтобы все смотрели. Он чемпион Европы по сумо. Здесь находится чемпион России по вольной борьбе среди молодежи, чемпион Сибирского федерального округа, мастер спорта Российской Федерации Келюш Хулар. Тоже вставай, тоже увидишь, он здесь боролся в республиканском турнире Хаҥалас хапсаҕайа, очень, очень хорошо знает наш хапсаҕай. Вот вопрос задал Артем Арнаев, пожалуйста, вставай. Трехкратный чемпион Эртынских игр. Это Эртынские игры, как наша, наша Спартакиада Манчаро. Он трехкратный чемпион. И абсолютный чемпион Адам Сунхатба. Это абсолютный чемпион Бурятии. Так что очень хороший борец. Среди нас есть заслуженный тренер Бурятской республики по вольной борьбе Зорик Викторович Кармаев. Пожалуйста. Вот. Заслуженный тренер Бурятской республики. Вы все знаете бурятских борцов по вольной борьбе. И вот один из ведущих тренеров Бурятии. Но он сейчас работает с детьми Нерюнгри. Скоро нашими надеждами на якутском ковре будут нерюнгринские борцы. Че, чемпионом и призером этих турниров 15 тысяч, 10 тысяч и 5 тысяч, абсолютному чемпиону до 75 килограммов 100 тысяч, абсолютному чемпиону свыше 75 килограммов 100 тысяч. Да, аплодисменту Дмитрию Тарабукину, одному из основателей этого турнира. Че, сейчас начнем. 57 килограммов, 12 участников, 65 килограммов, 19, 75 килограммов, 14. В этой весовой, двух весовых категориях выходит мастерская норма. 85 килограммов, 11, 95 килограммов, 6, свыше 3. Многоуважаемые ветераны до 70 килограммов пятеро, свыше 70 пятеро. Сейчас на ковер Да. приготовиться борцам веса до 57 килограммов. Тарамбата ол кыраһыабай бырахсыылары. Да. Мусов Владимир Васильев Верхоянск, Сергей Егоров Анабар. Победу одержал чемпион Кангаласского турнира этого года, серебряный призер игр Манчары среди юношей Сергей Егоров Чурапча. Он абсолютный чемпион Аллая Улуса среди юношей 2021 года рождения. Победу одержал Алексей Канаев, чемпиона открытого турнира революционера, который создал Якутск автономной Советской Социалистической Республики Максима Кировича Амосова, Вадим Ядовинский, село Катрык Намского улуса. Отон ыытыам Дима оны эһиэхэ ыыталыа. 75 бөҕөс тустар, 19 сыллаах Отон булларан хайыхпыппа. Түлбүн Почетный гость этого турнира заслуженный тренер Бурятской Республики Зорик Викторович Гаркутия и, Оннук эбит и Республика Татарстан. Олох кэттин да. Организация түтүөрбэт да. Хотодойто хоһуттара Анаабыр улууһун сааскылааҕыттан Васильев Батта. Бартын тэрийиэхтээйин да. Комиссия диалог. Бартыгар эппиэттээх маннык. Боростой да буолуо, түргэн да буолуо. Оннук ээ. Победу одержал бронзовый призер Республики Саха. Вилюян Иванов диэн эмиэ туох атабыттах мастер спорта туох Манчаарыны кэйбит этэ да? Республика иккис призера. Манчаары Минаҕа республика иккис буолар. Үчүгэй баҕар. Борис Красного Третьего из далекой Албании Николай Березкин. Оу, кырдьыктаан. Ити Победу одержал мастер спорта Республики Саха-Якутия, призер Республики Саха-Якутия, чемпион республики среди молодежи. Топ-3 партия, короче, республика. Республика топ-3 партия. Воспитанник Верховинской школы Амстая. На ковер приглашается Владимир Ананьев, спортивный Э, вот так, вот так, вот так. Топ-5 команда топ-20 индио категория. Оп уверен, хэмин бар пока. Сандал Савина приготовиться. Трахтористки деген үөрэнэр Николай Трахтористки илиитигэр олох күүстээх Мега Алас Майа нэһилиэгиттэн төрүттээх Александриев Быстрые победы одержал чемпион Наговицын. Роберт Колесов Аллаева и серебряный призер прошлого турнира Вызов Южной Якутии, мастер спорта Республики Саха-Якутия, серебряный призер Республики Саха-Якутия Нюргун Егоров, Кангаласский улус. По борьбе Апсагай 2018 года мастер спорта Ачуржапан. Ага, значоктар. Коллекциялыгын. О, баама ипат. Бу атастаһарын не? Кыратык хаята. Охсуу буолбатах. Оо, дьэ барахта, кыыран баран. Ньургун кыайда. Победу одержал серебряный призер Республики Саха-Якутия. Атастаһабын диир. Элбэҕи дьэ коллекциялыыр эбит. Серебряный призер прошлого Ветеран торговли. турнира Манан Ньургуҥҥа Вызов Южной Якутии. атастаһа кэлбит эбит дигинэн. Ону На ковер приглашается интэриэһиргиир дьон кэлэ сылдьыахтарын сөп. Тимур и его команда. Тимур Васильев, Чурапчинский институт физкультуры. Бу аҕыйаҕын Тимур аҕалбыт үһү. Андреев, Үс сыллааҕыта аҕалларыгар да Түргэн, город Якутск. элбэх этэ. Приготовиться Острову Федотову, Егору Друзьянову. Быйааһыҥҥа үс күүстээх киирбиттэр, Акарыс Николаевич маастара буоларга баал ылыахтара. Билэммин көрүтэлиим. Тимур Васильев, студент второго курса Чурапчанов, Эксен Абсаева, Егор Друзьянов, сүүрбэ иккис миэстэни ылбыта. Ньургун Дьөгүөрэп уонна Вильям Иванов Ити Гармаевтарын төбүөтүн ме Бурятия түүлээх тренери хеклелигите. Бу болор Зорик, Зорик. Бурятия түүлээх тренери, Бурятия түүлээх тренери болор Аа. Ылла дьэ. Бурят абсолютно чемпион. Оо, бырахтай. Оннук эбит. Победу одержал мастер спорта Российской Федерации, трехкратный чемпион Петелинских игр, абсолютный чемпион Надан Сомсанман Артем Алтманов, Республика Бурятия. Уонна икки Россия спорт маастардара бааллар. Анатолий Никитин, Сергей Белеуский. Очержап киирдэ. Чемпион Андриан ол На ковер Барыта ол приглашается кэнэ Тентигров организатора барыта бэлэмнэнэ сылдьар турнира барыта уже «Вызов Южной опыт Якутии», опыте конкретно мастер оҥорор эбит спорта күрэхтэһиини Республика Якутия жеребьевканы ыйааһыны Дмитрий туллардар. Карабукин президентского турнира Геннадий Попова. Димата миин хапсаҕайдаан кыайар. Оонньоотум. Оонньооппун. Кыайар кыайар. Его соперник Илларион Слепцов, Власти Улус. Илларион Слепцов родом Верхоянского улуса село Үҥкүр. Бэккэ тэптэрдэ. Победу одержал студент железнодорожного транспорта Бровка Илларион тэптэрдэ. Слепцов. Бэккэ да көрүстэй. Верхоянской школы Тустууга Россия чемпиона, чемпиона. Кэнники хаал. Победу одержал мастер спорта Российской Федерации Кирюш Дьэ кутталлаах буолла абсолютно 75 кылыйын киирдэҕинэ. Петр Слепцов. Приготовиться Айсен Зиманову Евгению Морозову. Үөһээ дьааҥылар. Петр Слепцов, студент первого курса, станет работником лесного хозяйства село Табала. А, о, болельщик. Находится с матерью имени А? Степана Призеры Республики Повольной борьбе восьмикратного чемпиона. А, Клим Грегор, да. Э, кадик там. Оннук эбит дии. А, убайын. Эрэ да bir мүнүүтэ хаалла. Биэһин хаалла. Таҕыс, таҕыс. Кыайтаран иһэр буолата. Платона Савинова, абсолютного чемпиона 15 года абсолютный чемпион. Тогда вон, вон күндэ. Так, тутус, тутус. Оп! Это бес. Икки! Бүттэ. Асен кайда. Николай Давыдов Берегин, он абсолютный чемпион. О, тохтотон мистэ. Да ну, эмиэ. Марокко дарыстыбытыгар аан дойду Эмиэ тохтотон мистэ. О, тохтотон. О, охтал. Биир мүнүүтэ хаалла. Киириэххэ наада. Рискуйдуохха наада. Атахтыахха наада. Ты, оказывается, участвовал, да? Ну, О, дьэ О, да кыайда Чингиз. Победу одержал представитель года рождения трехкратный О, атахха киирдэ. призера игр О, айкана. Схватку выиграл абсолютный чемпион Республики Саха-Якутия Николай Николаев. Финалга Государственный институт Үһүөлэ. физкультуры, родом села Жемкон Вилюйского улуса. Прокопий Стал Хаят, да. чемпионом Европы. Түс. Абсолютный Анна чемпион Министерства Күскөбай, культуры Анна Хайырка. 2014 года. Трехкратный чемпион весовой Айка-дайка. категории. Кытаанах Вольной баайта. борьбе Прокопий Петров, чемпион России 2002 года. обладатель Кубка России 2002 года, участник чемпионата мира, защищал честь Российской Федерации чемпионата мира, чемпион России этого года среди мастеров-ветеранов. Иккис кругу таһаммыттар Норава. Хатоҕону. О, тут земляктар бар. Мендегелинна. Билигин открытие онтон буллаҕына дьэ. Эмиэ халҕанар бу. Нерюнгринский район Альберту Евгеньевичу Лебедеву. Лебедев Альберт, зам главы Нерюнгри район. Уважаемые участники турнира Хапсагай, уважаемые зрители, от имени главы Нерюнгринского района Романа Михайловича Щегельника я тебя лично благодарю то, что в этот непростой период, вот климатический, политический, да, вот период, мы вот все-таки решили сделать вот на земле Олонхо Хапсагай. Илье Олеговичу Рудошникову. Ага, глава. Добрый день, дорогие друзья, добрый день, дорогие нерюнгринцы, гости нашего города. От лица всего города Нерюнгри, от себя лично я вас приветствую на Нерюнгринской земле. Рад, что вы приехали, рад, что мы проводим такой замечательный турнир. Я желаю вам самых ярких, красивых побед. С праздником спорта, дорогие друзья! Обращение организации Федерация национальной борьбы Хапсагай по Нерюнгринскому району Республики Саха-Якутия организатору соревнований Дмитрию Александровичу Тарабукину. Дорогие гости, участники соревнований, зрители, благодарю вас, что поддержали нас, приехали к нам на турнир с Республики Тыва, наших братьев Бурятии. Желаю участникам удачи, красивых побед, зрителям ярких эмоций от мастерства наших спортсменов. И пусть победит сильнейший. Всем спасибо. Общественной организации Федерации Да, национальной Волга. борьбы Хапсагай по Рамадай Мирный. Нерюнгринскому району Республики Саха-Якутия. Интервью верен. Представьтесь, фамилия, имя и Здравствуйте, меня зовут Кафаров Андрей Андреевич, исполнительный директор Федерации борьбы Хапсагай. Здравствуйте. Здравствуйте. Илья. Новый глава нашего города. Я тоже житель. Голосовал. Ну, голосовал. Отлично, тоже. ребят, хорошее А? мероприятие, очень в тему. Сегодня будет праздник спорта, настоящий праздник. Я желаю всем борцам, бойцам хорошо отбороться. Действительно, спорт Хапсагай это такой очень серьезный, крепкий спорт. Всем удачи, хороший день, прекрасный, классный день спорта. Все, спасибо большое. Все. Мин аатым Лебедев Альберт Евгеньевич, заместитель главы Нерюнгринского района. Бүгүн оттон участниктарга бу вызов Южной Якутии кэлбит үс регионтан кэллилэр, ол сэттэ 5 киһи кэллэ. Ол Саха сириттэн кэллилэр, Бурятияттан кэллилэр, Тываттан кэллилэр. Это мин самое главное этэрим диэн буоллаҕына, это главное чиэһинэй буолуон наада күүстээх кыайыаҕа, сымса кыайыаҕа, иһин биир оттон мен өйдүүрбүнэн былыргы сахалар буоллаҕына мээнэ буолбакка холобура бу именно ыһыах кэмигэр хаамай күүстээхтэрин хаамай сымсалларын талаллар ол иһин бүгүн биһи көрөммүт тутун самое главное чиэһинэй схватка буолуон наада Махтал. Спасибо. Здорово, Бильян. Вида. Хайа, Виталий диэммин. Это эйигин эмиэ хапсаҕайгын көрөөччүбүн, бэйэм эмиэ болельщикпын була. Бэйэн туох дии саныыгын Тугунан поеһынан кэлбиккит бэһэ? Хайдах эбит айа? Биэстэн арахпыппыт бэсээхтэн. Час айнааппыт. Үчүгэй Үчүгэй дии. О, Массаанна купе ду. кэлбиттэр эмиэ. 18 чааһын айаннаабыттара. Өр хоҕус эбит а айанна. Голлет буолан ии. Айан үчүгэй. Тайаан түөрт буолан туох этэ. Арый туох да. Бара олороллор арыйын диэн курдук. Бу ыһыахтар кэннилэриттэн бэйэҥ хапсаҕайдыы сылдьыбытын да? Эбэтэр бастакы старт да? Ыйааһыҥҥытыгар хаскытый ата? 19-пут. 19-пут. Оттон иккити мастер. Онно действующий чемпион бар, Паскачин Сен. Кини бар. Оттон официальный мастер буолуй уоттар эмиэ бааллар. Хаалта Фандал. Мытта бааллар. Мастер балаах уоттар эмиэ бааллар. Чаастаап үчүгэй, алтымиска, олоошуй. Нерюнгрига сылдьыбытын да бу иннэ? Э, кэлэ сылдьыбытын да манна? 19-ка кисибит. Э, Южная Якутия, вызов Южная Якутия. Хайдах кисибиккини? Полуфиналга хотторбутун Дима. Э, блин, Дима көтө бастыы групп. Хэттон беске килде. Хэттон булла яхана. Оли хэттон чайм. Жа мактал интервью иһин. Өссө үчүгэй хапсыһыылары. А Дима, бырааһынньыгым буолла иде. Праздник. Да, Можешь по-русски. наконец-то. Но. Долгожданный праздник. Хайда. Бу тугу бердилер эйиэхэ? Это за вклад в развитие и борьбы Хапсагай. Туох эбитий? Ээ, хахалы эһэ тириитин кэтэн турар батта. Да. Оһуобай Президент Федерации Румянцев. Хапсагай бу республика киэнэ, да? Я думаю, справедливо. Так и должны как-то поощряться. Да, Инициатива. Но хайа туох чехнаатын төһөлбөх Ну, участь. Да, 75 участников наш турнир собрал. Приехали тувинцы, наши братья, поддержали нас. Но... Да, и Республики Бурятия. Ну, здесь сильный состав, очень. Все именитые, Очень сильный, Очень оказывается. сильный, да. Ну. Именитые спортсмены с республики приехали. Чемпиона мира, Европы здесь присутствуют. Так что посмотрим. Завтра абсолютное первенство будет. А, этот, про борьбу свою расскажи там. Я думал, ты не будешь участвовать. Ага. А. Ну, пришлось поучаствовать, так Да? как с Нерюнгри мало участников. А. Решил поддержать, ну, чтобы Ну, я тут снял, ну, так-то на прием попался, да? на прием попал, поспешил. Ну, поспешил. Ну, давно не боролся. Но, но воля. Ну, отмазаться не будем, но, значит, Да. тут сильнее оказался. Но натренированнее, да? Да. Всё, Ладно, махтал. Еще и турниры. Бары. Пусть все будут довольны. Да, Главное конечно, это. главное это. Ну, да. Это прямой эфир хоббатым өрбай олен төт бес схватканы көтүттү. Бырастыгының мағыста олен. Мына дьоһулан аҕалаатым. Эбиэт ааста, бары биттэн Александр Черных в первом круге. Билигин спорт маастара, республика көмүс призера, республика призера, Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона Валерий Болов кыһа Уонна кини биир дойдулааҕа Кучунас отут киһиттэн боруонсата Алексей Рупов Чурапчытан Алтай балайня oldu. Үббөһө күнне хаалла. 15 қалды. Ооо! Хайда. Кырты там Егорка иде друзья. Да. Икки балланы. Туорт Күрөккө. Айка айка төбөтүттэн. Оо, да ну. Атакка атакка киллэрбэт захваттатта ели. Онно ханна киллэрдэрэ ааста. Эндер гынан надо. Оо, кыйда Победу Ура, одержал чемпион представитель Бурятии Павел Кебеевич. Тутан хылайара olur. Дерede. Менютан аралыдылар. Таххан мадда. Аха, бибиге. Балбасу. Там кырдьыга оноруuna харам биди. Оу, Победу одержал мастер спорта Республики Саха-Якутия, призеры Республики Саха Республиканского турнира Хаҥалас хапсаҕайа. Олох. Все это хая. Победу одержал Что это абсолютный выступатым чемпион мага? Якутии Былытын хавынап таққанжар. Манны кайбыттара тюлюшка. Туба бөҕө таққары. категории 75 килограммов и выиграл пятизарядный Да ну, кай... Уолаллар. Схватку выиграл мастер спорта Абытайын киирдэ барда. Республики Саха-Якутия Мас-Рестлингу, бронзовый призер Республики Саха-Якутия 19 года по Хапсагаеву Айсен Семенов. И представитель Вилюйска Александр Алексеев. 98 года рождения. Айка-айка. Чингис Кулар уонна Иван Перов. О, тутуһу буолла. О, дядя, дядя. Кор, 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 кор. Ага. Тутуһуга Схватку выиграл Дьэрэ Сергей Ипсеп уонна Ньукулай Ньукулаев. Наговицынов, Тутуһу абсолютный чемпион Петр Айчурапче, абсолютный чемпион Василия Николай Румянцева. Николаев. Блюйстер. Схватку выиграл Золото. и первым чемпионом третьего турнира «Вызов Южной Якутии» стал Николай Николаев. Ха, здорово. А? Күрэхтии көрө Айку, халбыраттын. Стабилизатор үлэлээбэтэ ол халбыраппыккар. Күбэ күндэ. Тулуйар буолла аапыта. Тулуйар буолла. Схватку выиграл мастер спорта Республики Якутия, призер республики, призер подряд начала 21 года Василий Белокуров. Первый Дөрө Мерген, он Прокопий Петров. Мерген маннааҕы Арезов Бурятията сылдьар Прокопий Петров, Нерюнгри аатыттан абсолютный киирсэр. чемпион Якутии Дима табаарыһа уонна коллегата. Участник чемпионата мира по вольной борьбе. Победа одержал Прокопий Петров. Хапсыгы кайда хоту аһуоха Аллайаха Ньургун уонна ким киирбитэ Баскасит. В 22 году 63 человека, трижды завоевал бронзовую медаль Көрүөххүт дьэ. Хаҥалас В этом году О, дьэ, Ньургун үлэлиэн наада эбит. Здоров. О, бэккэ киирдэ. О! победу одержал Жесткий и киирдэ. вышел в финал Оһуобай, Серебряный хапсыы буолла. призер республики Кыайтаран 2010 года, серебряный призер Ол вызов Южной комментарий Якутии повода. 2019 года, Луповой мастер комментатор. спорта Республики Саха-Якутия Көрдүгэн кулаан Ньургун иттимэр олох Егоров. хапсаҕай ханыы түһү. Разы. Второй призера Дмитрий Торобукин Кыһыл Онно Чурапчы Маһанаҕар байыһа Чурапчы улууһун призера Ыстапаан Макаров хотторбут туоруур кыайбыт боруонса медалиһын О, дьэрэ да, мельницалыы атаадабыт. О, бэ. Оһуобай. Победу одержал мастер спорта за бронзовую медаль. Четко. Четко сделал. На ковре села Үҥкүр Белолюбская ылла. 2004 О, года үөһэ. рождения. Аха. Победу одержал представитель спортивного клуба «Түрккен» Александр Винокуров. Дьэрэ дьэрэ. О, хана. Пушнинскай дойдулар. Ларион Дьэрэ бу полуфиналла. Студент первого курса Кыайбыттара финалга тахсар. транспорта, представитель Бороднаев Верхоянского Артем. улуса и Бурятия. мастер спорта Российской Федерации О, Артем хайда. Арнаев. Илларион ити кими Рабукин Диманы кыайбыта. Молниеносная победа Жестко одержал дикий дикий. мастер спорта России, Родная в финале. трехкратный чемпион Этигенских Дикий. игр, абсолютный чемпион. На схватку за схватку на На воздухе. спаривание золотой медали с Артемом Роднаевым на выходят мастера спорта Республики Саха-Якутия Иван Борис Семенов, Тевикей Курдубаны Чурапчинский Кайбыкей, институт Бури- физкультуры, Роднаев призер Кадахар. республики, призера Одержав с Патриадом Иван Манчары. Семенов. Чурапчинский институт физкультуры Семенов. О, тахтатта. Дьэрэ да, интервью. О! Победу Дикий. одержал абсолютный чемпион Хаяновского улуса. Тахтата. Денис. Мастер спорта России Республики Саха-Якутия Денис Сипсин. О, Аян Петров. Победу одержал тренер Мега- Хулер 2000 Айсен рождения Семенов финалга да хылы курдук эбитти. Платон Савинов 83 Платон Савинов года уонна рождения. таҕыста. На 17 Дьэрэ лет да олох. Икки старше улахан своего титулованнай соперника дьон. Платон Савинов. Россия Он с мир Нового иһигэр года будет бороться с ветеранами. тустубут дьон. Платон Савинов. Олох. Дьэрэ да. 12 күннэ хаалла. 11. 10. Эттэ. Сүөт. Бүттэ. Оо, дьэрэ да. Алтай половине булла. Василий Семенович кайта кайын. Чемпион России среди Ё-моё. молодежи, чемпион Сибирской Нервов метула онна. Киирдэ. Оо, абытайын ылла оттон хонноҕоннотто. Бросай. О, жесткая ведь. Победу одержал чемпион Победу одержал абсолютный чемпион Республики Саха-Якутия среди молодежи до 23 лет, представитель Вилюйская Якутия, четырехкратный чемпион республики, двукратный чемпион игр Манчары Аял Павлов. Вот он, посмотрите, старший тренер Чурапчинского вуза, четырехкратный чемпион республики, двукратный чемпион, двукратный бронзовый призер игр Манчары, чемпион третьих игр спортивной Якутии Аял Павлов. Весовой категории 8, 95 Уона күннэ хаалла. В этом Мэргэн турнире кыайтаран Айсен Семенов. баалына. А, Лен Абидеева Үс. секундирует мастер спорта Биир. Республики Саха-Якутия, чемпион Сарта Мэргэн. 2011 года, чемпион Скапсая, Киргиедер. абсолютный чемпион турнира министра внутренних дел Республики 2014 года и трехкратный чемпион этого турнира весовой категории, своей весовой категории. Чемпион России Уолаттар 2002 уойдар үөрэ года, үөрэлэр да. обладатель Кубка России Кисиолар 2002 турар года, буола. участник чемпионата мира со республикой. Себадда. Клим Иванов, 81 Прокопий года Петров олох рождения, позитивно сылдьар. мастер спорта Республики Саха-Якутия, Киһибиттиэмин көрдүм олох. чемпион Үөрэ республиканского көтө олох. турнира Госком объединения Үрэйиттэн бичээрэ обеспечения бүппэт. жизнедеятельности Республики Саха-Якутия 15 человек. Прокопий. Азии первый призер Үөрэ азиатских игр, первый чемпион мира среди студентов, чемпион мира по дуальной борьбе Леонид Светонов. Дьэрэ да, удай буола турар. Оо, таҕыста. Прокопий. К сведению, 11 күннэ мать, хаалла. Абытай мать киирсэ Леонида Спиридонова и мать Клима Иванова родные Дьэрэ сестры. дьэрэ дьэрэ. Оо, таҕыста. Оннук эбит. Олох. Леонид Спиридонов ийэтэ уонна Клим Иванов ийэтэ бииргэ төрөөбүттэрэ Бүлүү Бөтүҥэр. Да. Победу одержал чемпион мира среди малых стран, чемпион Европы, чемпион России, чемпион Кубка России, Прокопий мастер спорта России по тувинской борьбе Куреш. Победу одержал Алтыс Лебедкин, Верхневлюсь. Будет дальше бороться за бронзовые медали весовой категории до 57 килограммов. Чемпион Награждение оҥорорун что этого года 37 Руководство человек. Серебряный призер 20-х юбилейных Оо, бэйэтэ олорон ааста. Күөх күөх кыайда. Синий. Күөх күөх. Оо, бэркэ хаптай. Жестко хабанылла. Уһулбатын хаан. Хатаан. Дьэрэ туох Сандал. Савинов. Оо, хайана. Жестко. Жесткая эбит. Победу одержал воспитанник знаменитой Верхневилюйской школы хапсаҕая Сандал Савина. Бэккэ хапсаҕай диир. Северо-Восточный Дьэрэ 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 таһардаҕына кыһыл таһарда биир баал ылла. Победу одержал представитель Чурапчинского государственного института физической культуры и спорта Тимур Васильев. Приглашается Егор мастер Друзьянов, спорта он, России Егор Друзьянов Чурапча и мастер спорта Республики Саха-Якутия, серебряный призер Республики Влиян Иванов, Чурапчинский институт физкультуры. Счет 2-0 буолла. Егор Друзьянов туһугар кыһыл шортиктаах. Мүнүүтэ хаалла. Туох буолар, туох буолар. О! О! Дикий дии. Победу одержал и вышел в финал весовой категории до 65 килограммов. Серебряный призер Республики Саха-Якутия, мастер спорта Республики Саха-Якутия Вильян Иванов. Нерюнгрита дьэ бурят уонна Дима икки Нерюнгри күөн көрүстүлэр. Бу да уол биир кыайыылаах Алексей кыайтарыылаах. Садеев, 2000 года рождения. О, вот прием Победу одержал победитель второго турнира «Вызов Южной Якутии», чемпион Республики 11 года из 74 борцов Дмитрий Таравухин Нерюнгри. Бары күллүлэр Приготовить Силариону Слепцову. Иван Семенов күндэ боруонса диэки баран иһэр. 33. О, бэт да бэт. Победу одержал мастер спорта Республики Саха-Якутия Былатын сабына Отута күн да хаалла. битирэннэргэ көһүөхтээх. Билигин хаалбыт кэмҥэ эр дьоннору экзаменнэр. Денис Посельский. Былатын кыайан иһэр. Баалына. 15 күндэ. Денис үлэлээн эрэр. Алта. Биэрбэтэ буолуо. Бүттэ. Чемпион и двукратный бронзовый призер О, Телеаттан Улай Павлов. Чемпиона Да. Спокойно. Ордон бистэ. Финалга таҕыстаайы. Минута 15. Мерген Дахан хаалла. Климҥа баар. Мүнүүтэ уон хаалла. Бириэмэ бүтүө. Победу одержал мастер спорта Республики Саха-Якутия Клим Иванов. Кыайда. Киһини куттаатаҕа Клим Иванов! Мать Клима Иванова и мать министра спорта Леонида Спиридонова Дүрт Клим Иванов фирменный көрдөрдө. Дьөрө, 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 дьөрө. Икки күндэ. Оо, бүттэ. Үтүө киэһэнэн буоллум бу түмүктүүр туохпун угарбын умнан кэбиспиппин уолайынча. Бүгүн бастакы күн үчүгэй баайдык ааста аһасын финаллар уонна абсолютка буолар. Мантан түүн уган көрүөҕүм, оттон табыллар загрузкаланнаҕына. Онон чэ, үчүгэй баайдык аһасыҥҥа ыллы.